С самого утра в администрации Карабулака многолюдно. Люди пришли забрать свой сагӀ, в числе них и Залпа Хасбулатова. Бабушка родилась в далёком Казахстане. Когда они приехали на родину, ей было всего 6 лет. Этот день она помнит как сегодня и знает, что лучше родной земли ничего быть не может. ГӀаддахар дер на свою родину, откуда предков, родителей выслали, гӀад мишта водац цига чу цӀавена. Акхар беш бола болх, боккха болх ба яхаш, малоимущим, кто нуждается в помощи, чӀоагӀа новкъостал деш хьабоагӀаш ба-кх ераш. Баркал ала лов-кх сона. Благодарные жители. Всего в списках на получение сагӀ 220 малоимущих семей Карабулака. Каждая из них забирает свою часть мяса и продуктовые наборы, в которые вошли картофель, мука, сахар, рис, гречка, макароны и чай. Для малообеспеченных это очень большая помощь и поддержка. ЗӀамига бер да тха цӀа, баьха семья я тха. Деррига тха лаьрхӀа даьхкачарна, тха лаьрхӀачарна, хьалха сагӀа, дага дехачарна. Дика хоза сагӀа вӀашагӀкхийттад оаха, Даьла къахетамца. Цига вай Сибре бахьийтачарна, цига бисачарна Даьла гешт долда, Даьла къахетам болба, хала ди ма дий тахан дар. Иштта из хӀама дагадеха, из хӀама дагалаьца, иштта сагӀа да-кх укхаза деш. А между тем, после полуденной молитвы в центральной мечети города собрались старейшины, чтобы сделать коллективное дуа за погибших в депортации, и прочитали мовлид. О том, насколько важно помнить и не забывать про тот суровый февраль 44-го, прихожанам в лишний раз напомнил имам центральной мечети города. Хало Ӏайша, бала Ӏайша, байна нах новкъа вагон чу венниг хайча, Ӏаьдало дӀаараваьккхе, мича вагӀа ца гӀож дӀа а кхувсаш. Иштта Сибрех ши кӀира, кхо кӀира наькъа а доаккхаш, иштта Ӏо а баха, из Ӏазап шийлача аьрра Ӏохайша, Ӏокхайсачул тӀехьагӀа боха а ца бохаш, къонахий хинна дӀа а этта, цхьоагӀо йолаш, барт болаш, цаӀ шоллагӀчоа тӀа а отташ, хьалхара ва, кхоачара ва, тайпара ва, вац аьнна доацаш, массавар вежарий хинна, йижарий хинна дӀа а этта, хьацӀаденнад вай къам. Многие из присутствующих старейшин репрессированные. В каких нечеловеческих условиях приходилось жить и выживать, знают не понаслышке, поэтому нынешнее время для них золото. Ӏовдача хана кӀезига хӀама дагадоагӀа сона. Вагона чу вай дохкар, вагона чу. Иштта цхьацца кӀада а эхке, цхьацца семья. Иштта кӀада а эхке, пешка тӀа кӀорге дӀа а эхкаш, цхьа мика юаш. Ӏадигар вай 18 дийнахьа, новкъа Ӏадигар хьо Казахстане. Цига Ӏадигачул тӀехьагӀа хьалъяь сискал йоацаш, толаш яха, толаш яха, хӀу кӀогаш да уж, толаш яха, цу толийна, хӀама юьтайса, цу чу даьхар тхо, цхьан шера. Цул тӀехьагӀа цхьацца гунаш я, цхьацца ангиш я, иштта. Да, нана, боккхагӀа воша цига дӀаделла оаха. Ӏаьлий мукхий бале, из цига юкъера дийла хинна хьабоаха-боахаш, из гутта-гутташ хица. Чу а дайя, пишка тӀа из дӀатӀавелле кхарза-кхарза из уж нах бар. Со се буц яьсарг ва. Даьла ховр масале. Ха чу йийхача мешке дӀатӀавала хӀама йоацаш, цу дӀатӀакхаьча нах да вай. Боккъала вай Ӏаший, дезаш долаш, вай дезаш хилча беркат хургдар-кх вайга, хургдезарий, Далла дезар из да-кх вайга. Жертвенное мясо и продуктовые наборы получили и более 100 малоимущих семей Назрани. Добрая акция давно стала ежегодной, и в который раз помощь в её рамках оказывают и Ибрагиму Муцольгову. Ер хьона мехкдас дайта сагӀа да. Вай нах Ӏобаьхьта ди долаш да, тахан да хьона. Даьла ший духьа сагӀа хилва, мехкдас да сагӀа да хьона ер. СагӀа долда цунна, шоана, Дала маьлехь долда шоана. Укх юртахо бахаш бола, таро мо йолаш болаш бола наха из сагӀа дӀа-хьа декъа аьнна арадаьнна да тхо. Из сагӀа дӀа-хьа декъаш, хозача гӀулакха юкъе дакъа лоацаш, тхоцара кегий нах ба арабаьнна лелаш. Дала сагӀа долда, баркал а хьабахкара, укх дакъа, укх мероприятен юкъе дакъа мел лаьцачарна. Участвуют в акции работники администрации, молодёжного совета города, волонтёры. Часть продуктовых наборов они также отвезли и в центральную мечеть региона. Оттуда по спискам их развезут 20 малоимущим семьям города. Свою партию продуктов и мяса получили и сотрудники Назрановского ЖКХ. Таро йоацаш, миска, унахо цӀагӀа болаш дукха нах ба, со се лично эццаг да-нана доацаш бераш кхоабаш я. Сона чӀоагӀа гӀулакх хиннад хьа, сона мо ахьан хинна хургма дийса. Дала сагӀа долда цунна, Дала ший дег ма латта кхоачаш долда. Это поддержка для людей, это благое дело, это пример другим людям, которые будут ориентироваться на нас в том числе и точно так же присоединятся или проведут свою акцию. Всё к добру, всё к лучшему. Каждый год всё дальше уводят от нас тот самый день, 23 февраля 44-го года. Но именно такие добрые акции лишний раз напоминают нам не забывать о прошлом народа. Именно вера, поддержка и сплочённость помогли не сломаться в тяжёлые годы депортации и вернуться домой. Зелимхан Калоев, Дана Плиева, Исмаил Муцольгов, Новости 24.